Sisimiuninngaanniit takusassanut tusagassanullu isiginnaarluarisi. Atassutip inuusuttai ataatsimeersuaqqammerput nutaamillu siulittaasortaarlutik. Partiip suliniarnermini tunngavia liberalisme erseqqinnerulerseqqittariaqartoq Atassutip inuusuttaasa eqqartorsimavaat. Inuusuttut 14-it sineriammeersut Atassutip inuusuttai tunuliaqutaralugu Sisimiuni katersuummata peqataasut ilagaat Miannguaq aamma Emma peroriartornerminniilli politikkimut tunngasunik soqutigisaqartut. Tusartuartartuara ilaquttanniit tamakkua aamma. Taamaammat nutaajunngilaq politikkimut pulaniarnera. Meeqqat Atuarfiani elevrådimi ilaasortaasareerlunga. Taavalu ulluinnarni pisuni inuiaqatigiinni malinnaasuareerlunga. Meeraallunga politikki soqutigisarivara. Ja, taama oqaannarnera. Pitsaaneruvoq. Una Atassutip tunuliaqutaa liberalisme. Taanna tunuliaqutaa uanga tapersersorakku. Tassa liberalismip iluani suliassat soqutigigakkit taakku Atassut toqqarsimavoq. Uku politikerit massakkut nutaat utoqqalilerami taava generationsskiftileramik inuusuttunik sassartoqartariaqarami taamaasillunga sassarpunga. Tassami politikkimut iseriartuarpunga. Aqqalu Jeremiassen Atassutip inuusuttaani ukiuni marlunni aningaaserisutut suleqataareerluni ukioq manna ataatsimeersuarnermi siulittaasunngoqqammerpoq. Anguniakkat ukiuni kingullerni angunngitsoorneqarsimasinnaasut tamakkua nangeqqikkusukkakkit suliat naammassisutut misigisimannginnakkit. Taakkua ingerlateqqikkusullugit siulittaasumut sassarsimavunga naammassivissortutut misigilernissaata tungaanut suleqataarusukkama. Suunuku anguniakkat angunngitsoorsimagisi? Inuusuttut akornanni susassaqartitsisinnaanini isumasioqatigiissitsinerit, Atassutip inuusuttaasa nukittorsarneqarnissaat, Atassutip inuusuttaasa inissisimaffimmiut pitsaanerusumik tunuliaquteqarluni ingerlanissaa, taavalu uku isumasioqatigiissitsinerit ingerlattoqarneqartarnissaa siunissaq eqqarsaatigalugu. Katersuunneq ataatsimeersuarnerinnaanngilaq, inuusuttummi makku attaveqaqatigiittarnerup nukittuumik ingerlanneqartarnissaanut pikkorissarneqarput. Suleqatigiinnermut, attaveqaqatigiittarnermut taavalu qanimut inuit naapeqatigisinnaaneranut una ingerlasinnaaneq taanna pikkorissaatitut pingaarnertut ingerlanneqarpoq. Taavalu pingaarnerpaat atillugu taanna suleqatigiinneq attaveqaqatigiinnerlu. Attaveqaqatigiinneq sumiluunniit kattuffimmi pisariaqarmat taavalu killiffitsinnut ersertitsilluni suunuku aqqitassarigigut suunuku nakuuffigigut. Tamakkua paaseriaratsigit sulinissaq soorlu oqinnerulerpoq taavalu killiffipput takuneqarnerulersoq tassami erseqqaarinnerulerluni. Sakkussatsinnillu tunineqariaratta. Ingerlariaqqinnissaq. Tassami imaattorlu aqqutissaqalerluni. Sineriak tamakkiusavilluni Kujataaniit Nanortalimmi Avanersuaq tikillugu. Taamatut Atassutip inuusuttaani suleqatigiittoqarpoq, allaqatigiittartoqarpoq. Uagut qinigaaffik kingulleq tamakku aallartinnikuusagut ingerlaarput, kisianni aamma massakkut anguniagassat pingaarnerpaat ilaat namminneerlutik taakkua saqqummiussassaannut naatsorsuutigisatsinni imaattorumaarput, saqqummerumaarput, suli anguniagassaq kommunikationi eqqarsaatigalugu pitsaanerpaaq oqinnerpaarlu atorlugu attaveqatigiinneq ingerlanniarneqalertussaavoq. Una ingerlassagaanni soorunami attaveqaqatiginngikkaanni ingerlasoqarsinnaannginnami. Inuit ataasiinnaasut una tamaat ingerlassinnaannginnamiuk, imaluunniit siulersuisut kisimik alloriassaagatillu ingerlassapput, attaveqaqatigiinneq ingerlanngippat. Atassutillu inuusuttaasa inuusuttut amerlanerusut politikkimut soqutiginnilersissappagit attaveqatigiittarneq sakkussat pingaaruteqartut ilagaat. Partii Atassut ullumikkut marluinnarnik Inatsisartuniititaqarpoq, siunissamilu amerlanerulissappata inuusunnerusut atorfissaqartinneqarput. Taanna qanoq iliorlusi mumiseriarsinnaavisiuk tunuliaquttasi amerlisarniarussigit? Suleqatigiinneq taanna piujuarnissaa, suleqatigiinnerullu qaffassarneqarnissaa, siullerpaatut inissisimasussaassuugut kuninga siulersuisunngortuninngaanniit. Inuusuttuusut amerlanerit soqutiginninnerulernissaat uagut anguniarparput uku Atassutip inuusuttaaninngaanniit. tassani paasititsiniaasarnissat aamma eqqartorpagut liberalismimut tunngasut, socialismimullu tunngasut. Immikkoortinneqartalernissaat paasissutissiissutiginissaat siunertaqarpoq. Inuiaqatigiinni aqutsisut qinersisartut qanoq pingaaruteqartigineri inuusuttunut qaammarsaavigalugit sooruna qinersisartugut. Partiit uku suni anguniagaqarpat qinersileruma sorleqinissavara uanga pisariaqartitakkaallavigalugit tamakkua. Assigiinngitsorpassuarnik politikki ima siammasissuugami. Taava qaammarsaaviginissaat inuusuttoqatikka pingaartippara. Tassa angorusunnarpunga. Atuarfeqarfinnut ima akuunerulernissarput paasititsiniaaluta taakku eqqartorpagut aamma. Atassutip inuusuttai partii tamaat isigalugu siunissamut ingerlariaqqinniarput. Qinersisarnernimi arlalinni partii kinguariartuinnarsimavoq, tamatumunngalu pissutaasarsimasinnaasut qiviallaaniarpaat. Sanngeequtaasinnaasimasut ujartortariaqarpugut kingumut takusinnaanngorlugit suunukua kukkussutigisimagamik suunuku sanngiffigigut. Kisianni nukittoqutaat aamma pinngitsoornani tassani qiviassuagut. Tamakkua ujartortussaavugut, taava taamaalilluta kivinniaqqittussaavarput partiipput. Maannakkut inissisimaneraninngaanniit neriulluta iluamik kinguneqarnerujumaartoq. Nukittuffeqarpugut naak partiit mikisutut maannakkut inissisimalernikuugaluarluta. Nunatsinnilumi partiit suliassaaleqinngitsorsuupput, suliassallu Atassutip inuusuttaasa suleqataaffigerusuppaat. Ajornartorsiutit makku eqqartorneqartartut. Soorlu utikaajaartut taava inatsisitigut aaqqiivigineqarnissaat. Aamma assigiinngitsorpassuit. Soorlu ima, inuit illersorneqarnissaannik inatsisit amigarsorineqartarput. Ilinniartuninngaanniit. Inatsisinik sukaterinissaq. Tunngaviusumik inatsisissaq aamma. Namminiilivinnissatsinnut taanna. Ja, tassami. Aaqqissoreerneqartariaqarpoq siunissaq eqqarsaatigalugu piffissaq kingulliup aaqqissorneqarnani. Ukiorpassuarni Atassutip suliniarnermini oqariartuutigisartakkani suli ullumimut attakkaa uku inuusuttut ingerlateqqittuarumagaat siulittaasunngorlaaq oqarpoq. Sulinerput inuk qitiutillugu taanna attattuaannassavarput aamma Atassutip oqariartuutaa taanna aamma inuusuttaanut pigisuaannassavarput. Inuusuttut makku politikkimi soqutigisaqartut soqutigisartik ingerlattuaannarumaarneraat apeqqutiginngitsorusunnanngilaq. Siunissami qinikkat ilagilerumaarnerlugu. Ilimanarpoq kisianni piffissaq takutikkumaarpaa. Ilinniaqqaarlunga paasinarsissaaq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut sulileqqissinnaanerat Naalakkersuisut anguniarpaat. Sulilersitseqqissagaannili inatsit periarfissiissutaareersoq suliffeqarfiit qularnaatsumik paasisimasariaqaraat sulileqqinnissaminik ilungersuuteqarsimasoq oqarpoq. Dorthea Kampsgaard maanna 49-nik ukioqartoq 1994-imi aprilip naalluinnalersoq ukiuni marlunngortuni ilinniarfissuarmi ilinniartooreerluni qaratsamigut aanaartaarpoq. Kassinninngaanniit putukkunnut saamiatungira tamarmik nukillaarpoq misigissusaarullu. Aanaartoornerminiit ullumikkut ukiut 22 qaangiussimalersut Dorthea timimigut nukittuneruleqqissimavoq naak timaata saamiatungaa nukilluttunngorsimasoq suli takuneqarsinnaagaluartoq. Kisianni peqqissutut ullumikkut imminut isigivunga. Imminut ikiorsinnaasutut. Timikkulli annertuumik piginnaasakillineq oqitsuinnaanngitsoq Dortheaqap misigisimaqaa. Sakkortuvoq misigisaq. Dortheaqap oqaluttuaraa inuttut uteriitsuulluni naammagittartuaannartuunanilu taamaammat aalajangersimavoq imminut ikiorniarluni. Ikiorneqartariaqalerluni uangaalluni kamannerami. Taamaammat uanni siunertaanikuuvoq, imminut ikioqqinnissara angusinnaajumallugu namminiileqqissinnaarusullunga taanna sorsuutiginikuuara. Dortheaqap nukittoqqinnissani anguniarlugu ilungersorsimanera uterfigeqqissavarput. Tassanngaannaq susinnaajunnaarneq malitsigisaanillu ingerlaannaq aningaasatigut ikiorserneqarsinnaannginneq sulerusukkaluarlunilu sulisinnaanngitsutut nalilerneqarneq Dortheaqamut oqitsuinnaasimanngillat. Uninngaannarusunnginnami suliffissarsiortutut allatsinniarsimagaluarpoq oqarfigineqarlunili sulisinnaanngimmat allatsissinnaanngitsoq. Tamakkulu aqqusaakkat inuttut naleqanngitsutut Dortheaqamut misiginarsimapput. Soorlu inuiaqatigiinni artorsaatitut soorlu inissilluni Ikiugassaannanngorluni naleqannginnarnermik. Kingusinnerusukkut siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqaleraluarluni angerlarsimaannartunngorneq Dortheeqqap akuerisinnaasimanngilaa iliuuseqarlunilu. Taava qinernikuuara ilinniagaqarnissara. Taavalu kommunip tassuunakkut nuannersumik tapersernikuuaanga ilinniarninni siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutikka pigiinnarlugit. Dortheeraq ilinniarami erhvervsfaglig videregående uddannelse naalisarlugu EVU siulliullugu naammassivaa. Ingerlaqqikkusukkamilu kingornatigut handelsøkonomitut, tassa niuernermik aningaasarsiornermut tunngasunik Danmarkimi ilinniarpoq. Ilinniakka marluk ingerlappakka ajornaqutitaqanngitsut. Ittorpoq paasiniarfigilaassaaq. Dortheeraq savalimmiormiumik aappaqalerami savalimmiunut nuukkaluarpoq. Savalimmiormiutulli naak paasisinnaanngorsimagaluarluni oqalussinnaannginnami suliffissarsisinnaanngilaq. Sisimiunut uteqqikkami Brugsenimi karsimi akiliisitsisartutut suliffissarseriataarpoq. Tulluusimaaqaanga nalinginnaasumik ilaannakortuunngitsumik aningaasarsiaqarlunga sulisagama nalinginnaasumik tamakkiisumik. Karsimi sulineq Dortheeqqap timaanut oqimaatsuusimavoq. Timinimi sanngiilliartulersoq malugisimavaa. Soorlu ila takorloornikuugaluarpara karsimiilluni oqimaatsuunavianngilaq. Taamaammat taakunga suliffissarsiornikuuvunga. Kisianni uanga nammineq timikkut malugaara oqimaassinnaasoq aamma. Ila nioqqutissat tamarmik oqitsuinnaanngillat aamma oqimaatsortaqarput. Nalinginnaasumik sulisaleqqikkusukkaluarluni Dortheeqqap akueriinnartariaqarsimavaa taama sulisinnaajunnaarsimagami timaatami illuatungia nungullariartulersimavoq. Inuttulli allatulli 8 tiimit sulisinnaasutut sulisinnaajunnaarnikuuvunga ajoraluartumik suli ukiuni amerlasuuni sulissaguma. Dortheeraq ullumikkut Qeqqata Akademiimi siunnersortitut suliffeqarpoq Brugsenimi karsimiinnermut sanilliullugu timaanut artornannginnerusumi. Kisianni soorunalimi timikkut takuneqarsinnaavoq tamakkiisuunngitsunga. Kisianni taanna ajoqutaanngilaq. Uannut pingaarnerpaavoq imalimmik inuuneqaleqqinnikuugama ila sulillunga, inuiaqatigiinnut akileraarutitigut pilliuteqaqataallunga. Soorlu taanna isumalerujorujorujussuugami uani isumaqannginnami angerlarsimaannarneq ila tungujorneqarnissamik utaqqiinnarneq uani isumaqanngilaq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut killilimmik suliffeqarsinnaanerat periarfissaqartinniarlugu nunatsinni inatsit naapertorlugu piginnaanngorsaaqqinnissamut danskisut revalideringimik taaneqartartumik periarfissaqartitsisoqarpoq, taamaalilluni sulisinnaajunnaarsimasoq suleqqinnissaminut piginnaanngorsaqqissinnaalluни. Inatsisilli taassuma aamma ilaaniippoq eqaannerusumik suliffeqarneq danskisut flexjobbimik taaneqartartoq. Taakku periarfissat atorneqartillugit aningaasarsiaqartinneqarnikkut assigiinngissutigivaat piginnaanngorsartup sulisinnaajunnaarnersiuteqarnermini pisortaniit ikiorsiissutaasartut pisartakkani ingerlatiinnarsinnaagamigit. Eqaannerusumillu suliffeqartinneqartoq suliffeqarfimmit suliffigisaminit aningaasarsiaqartinneqartartussaagami. Flexjobbimut akuerisaasimasoq taanna nalinginnaasumik taava ullormut 8 tiimit aningaasarsiissutigissavaa naak 4 tiiminik suligaluarluni imaluunniit 6 tiimit suligaluarluni, kisianni 8 tiimit taakku aningaasarsiissutigissavai. Uangali paasivara, paasinikuuara, suliffeqarfiit tamarmik taanna paasisimanngikkaat. Pissutigalugu piginnaanngorsartunik sulisoqaraanni taakku aningaasarsiassat 80 procent tikillugit suliffeqarfiup tapiissutisiarisinnaasarmagit. Una flexi revaliderertut naleqqiullugu allaanerugami tassani imaakkami suliffeqarfik akiliigallartussaavoq sulisuminut. Soorlu 4 tiiminik sulisimagaluartoq taava 8 tiimit akilissavaa ullormut. Kisianni taassuma suliffeqarfiup 50 procentia kommuniminngaanniit utertittussaavaa. Ajoraluartumik taanna suliffeqarfiit immaqa arlallit nunatsinni paasisimanngilaat. Dortheeraq Brugsenimi sulileraluarami eqaannerusumik sulisinneqarneq, tassa flexjobi atorlugu suliffeqartinneqarpoq. Namminerli oqarnera naapertorlugu aningaasarsiaqarnermigut kukkusumik aningaasarsiaqartinneqarluni. Akunnerit suliffigisai kisiisa naatsorsuutigalugit aningaasarsiaqartinneqartarsimagami. Nunatsinni siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasut ilarpassuisa sulilersinneqarnissaannik Naalakkersuisut anguniagaqalerput, sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasullu timimikkut piginnaasarilersimasaat assigiinngiiaartitermata sulilersinniarneqartunut eqqortumik nalilersuinissaq Dortheeqqap pisariaqarsoraa. Taamaammat uattuulli misigisaqannginnissaat sillimaffigeqquara ila suliffeqarfinni aammalu Naalakkersuisut taanna ersarluttumik inatsisitigut immaqaluunniit annikippallaamik ersarissaassutigisimammissuk. Dortheeraq Kampsgaard imminut piumaffigaluni timini nukittortinniarsarisimavaa qanorlu iliorluni anguniarsimaneraa kingusinnerusukkut tusarfigiumaarparput. Alanngorsuaq kaajallallugu nunakkut arpatsitsineq aggustip naalersoq ingerlanneqarmat arpaqataasut amerlasoorsuunngillat. Arpattartullu peqatigiiffia kaammattuivoq arpakkusuttut peqataasaleqqullugit. Sisimiut kangiatungaani qaqqaq Alanngorsuarmi taaneqartartoq kaajallallugu aasaanerani nunakkut arpatsitsisarneq arpattartut peqatigiiffiata Qalak 09-ip 2010-mi ingerlattalerpaa. Arpatsitsinissamut tamassi tikilluaritsi. Imeqarfiup illutaasa eqqaaniit tassungalu uterlugu aqqut arpaffigineqartartoq 17 kilometerit missarluinnaani isorartussuseqarpoq. Ukioq mannalu aggustip naajartornerani arpatsitsisoqarpoq. Katillutik 17-iullutik aallarput. Siornatigut amerlanerusarnikuugaluarput, ukioq manna pisinnaanngitsut aamma nalunaarrakkamik amerlanerusinnaagaluarput, kisianni ajunngeqaaq. Qalak 09 siunertarigamik arpatsitsisalernissaq taavalu illoqarfimmi peqatigiittarnissaq. Aamma Sisimiuni aamma periarfissaq amerlanermik atorluartariaqaratsigit. Tassa taakkuunerup siunertarinikuuagut, taava tassa taakku piviusunngornikuuvoq una Alanngorsuaq. Tassanngaanniit aqqutaa nalunaarunnaassaaq aqqusinertaamut ingerlaassaasi. Siusinnerusaraluarpoq juulimi. Taava tassa ukiut kingulliit aamma ukua siulersuisut allanngorarnermi taavalu piffissaqarpiartoqarsimarnikuunnginnami. 2014-imiusoraara arpattoqanngitsoorpoq tassami taava. Kisianni soorunami ataavartumik atatinniarsarisarpoq. Taakku siulersuisut aamma peqqutaasarnermi piffissarujussuarmik atortaratsigu piareersarnermi siulersuisullu inissinnissaa taava. Malu Petrussenip arpatsitsineq aappassaa peqataaffigilerpaa siullermeeramilu akunneri marluk missiliorlugit atorsimallugit ukioq mannalu ilungersoqqinniarpoq. Kisianni 2000 ataanniarsarissaaq. Ilungersunaraajuk? Sungiusimareerakku ajunngilaq arpattartooreeramalu. Aja, sakkortunaarunnaaq. Arpaffigineqartup nunataa allanngorartuugami mianersorfigisariaqarpoq. Taamaammat inuit tallimat nakkutilliisuupput sillimaniartuullutillu. Aqqutaaniipput imminnut ungasippallaaratik aamma nalunaarsorneqarnikuugami ukua ilisarnaatit erfalasut nitaasarpaat, taakkuninnga ikkussuisoqarnikuuvoq. Taakkua nakkutilliisoraatiuaraqarput qanoq pisoqassappat immitsinnut atassuteqarfigisinnaavugut. Imatut oqarluaannarani tammarnavianngillat. Ukiut tamaasa pitsanngortinniarsarisaraluarparput soorunami sillimaniarneq taanna pingaarnerpaajugami ukua aqqutaani paarsisoqartarpoq. Siornatigut ukua siulliit eqqarsaatigalugit ajutoortunik naammattuinikuunngilagut qujanartumik. Neriuppugut aamma massakkut ingerlalluarumaartut. Ukiut siuliini arpattoqaraangat sukkanerpaap akunneq ataaseq minutsillu 17-it missaani atortarsimavai. Takussavarput massakkut qanoq issanersoq. Ukioq mannalu sukkanerpaalluni tikittup akunneq ataaseq minutsillu 16-it atoreerlugit tikippoq. Uha. Det er hårdt. Ja. Og det er flot. Ja. Ja, det er meget, altså godt at koncentrere sig. Det er det. Man nåede ikke nyde udsigten. Man skal hele tiden koncentrere sig. Man skal hele tiden se, hvor man skal løbe hen. Ja, ja. Så. Det er det. Men så har du prøvet. Ja. Apuuteqqaartoq Torben Sørensen oqaluttuarpoq siullermeerluni nunatsinnut tikeraarluni Aarhusimilu AGF-imi arpattartuulluni. Ualeq naallugu umiatsiami angalaarsimagamik tikiinnaavilluni atisalersoriarluni arpagiarsimavoq, taamaammallu arpalerami stressikujulaarsimanerarpoq. Det er rigtig sjovt og spændende. Nuanneqaaq, pissanganarpoq, pinngortitarsuarlu alutornarlunilu angeqaaq, taamak oqartariaqarpoq. Må man sige. Niels Tutu Berthelsen Aarhusimi najugaqarallarmat Torbenip AGF-imi arpaqatigisarsimavaa. Nielsillu Torbeni Sisimiuni arpaqataaqqullugu kajumissaarsimavaa. Torbeni oqaluttuarpoq orpippassuarni aqqusineeqqatigut narluinnapajaartuni arpanneq sungiusimasuullugu. Og her der er det, for det første er det meget op og ned. Maani qummukajaat ammukajaallu amerlaqaat maniitsoqaqalunilu. Taamaammat isikkat isiginiaannaavinnartorujussuupput, aqqutigisarlu alaatsinaaginnaavittariaqarpoq. Ilaanni narlornerulaartukkoorluni pinngortitaq alutorsarfigineqarsinnaavoq. Kisianni aqqut alaatsinaaginnaavittariaqarpoq. Isumaqarpungalu tamanna sungiunniaqqaagassaasoq, Torbeni oqarpoq. Det skal man lige vænne sig til, synes jeg. Nielsilu nakkutilliutigaluni arpattoq malersuinnavissimanerarpaa. Tamatuma kingorna angutit peqataasut tamangajammik apuussorput. Apuuppara. Pikkunaq. Aatsaat misilippara. Affaa tamassa aqqutiginikuugakku taava utimut nalugakku aqqutaaq aqitsukujortaqarami. Taavalu aamma masarsuusittaqarluni ilungersunalaarpoq. Kisianni nuanneq apuukkusukkakku apuuppara. Ja, silagissuaq kiak. Siulliup apuunneraniit akunnerup affaa sinnilaannguarlugu qaangiuttorlu arnat apuussulerput. Alanngorsuarmik kaajallaaneq nunakkut arpannermik soqutigisalinnut nuannerunarluinnartoq amerlavallaanngitsunit peqataaffigineqartarmat Tuutu kajumissaarivoq. Atorluassariaqarmat Sisimiut periarfissaqarnermik, taakkua pinngortitaq aamma qaninnermik, aammalu nuannerlunilu pikkunartarmata. Aamma tassa aavarnissamut piareersaatalluartuugami taanna timit nalunngilarput tamatta aavaraangat immaqa tamatigut tupatsilaartariput taanna pinaveersaartinniarlugu sungiusaa pitsassuuvoq. Neriuppunga illoqarfimmioqatigut aamma peqataanerulaartalissasut siunissami. Massakkut sukkaneruvunga. Imaattoq. Siorna aqqutaani perliilersorlunga aaqqitsuararsuannguarama. Taava massakkut piareersarluarnerullugu. Aqutaa ajunngitsorujussuuvoq. Ilai aqitsoq. Taava kisianni aqutaa tamangajaavik manngerami. Nani iluartorujussuuvoq. Uanga imminut tamallu unammigama. Ukua arpatigisakka imaattorpallaannginnakkit. Tamallu imminut pinerullunga. Sumi nammineq tempoa maliinnarlugu. Ajugaasut kajumissaasarneqarput, angutinilu Torben Sørensen ajugaavoq akunneq ataaseq minutsillu 16-it atorsimallugit. Tullersortaavoq Noah Noahsen akunneq ataaseq minutsillu 28 atorsimallugit. Pingajuuvorlu Christian Grossmann akunneq ataaseq minutsillu 31 atorsimallugit. Karen Noahsen. Arnani ajugaavoq Karen Noahsen akunneq ataaseq minutsillu 47 atorsimallugit. Tullersortaalluni Malu Petrussen akunneq ataaseq minutsillu 50 atorsimallugit. Pingajuuvorlu Anita Gomes akunneq ataaseq minutsillu 53 atorsimallugit. Ilanngullugu taasinnaavarput arpaqataasuni kingullerpaasup akunneri pingasut minutsillu 14-it atorsimammagit. Arpattartut peqatigiiffiata aamma takorluugaraa Kangerlussuarmiit Sisimiunut aasaanerani arpatsitsisalernissaq, taannalu pillugu tulliani aallakaatitseqqilerutta tusagaqarumaarpugut. Taakkuupput unnuk manna angumerisinnaasagut, ataasinngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarniarisi.